Ihi, ad d-neḥku ass-agi tamacahut n Buɛemṛan, netta d Ḥemmad. Netta d Ḥemmad, Ḥemmad isenned ameɣliḍ. Cahu, Ṛebbi ad tt-isselhu, ad tt-iṣedbeɛ am usaru. S kra yellan dagi, Ṛebbi ad aɣ-yeɛfu. Dɣa, Buɛemṛan-nni cerken akken axxam netta d Ḥemmad. Ssewwayen akken, cerken akken d imeddukal. Ass-nni Buɛemṛan tettubeggeɛ s yiwet teqcict. Dɣa yenna-yas i Ḥemmad-nni, yenna-yas a Ḥemmad, yenna-yas nenṭerr akkagi, neqqim kan, ulac wi aɣ-iqeddcen, ulac. Yenna-yas tura ad yezweǧ yiwen deg-neɣ. Yenna-yas anwa ay izewǧen? Yenna-yas ad nruḥ ar dinna, atan tettubeggeɛ teqcict. Taqcict-agi ad tt-nessextir, ad d-iniɣ akken yella yakk wawal ad tt-ssextireɣ. Dɣa ruḥen, wwḍen ar dinna, sṭebṭben s axxam-nni, teffeɣ-d taklit n uxxam-nni. Dɣa nnan-as anda llan yimawlan-is, tuɣal tenna-yas ak teqqar, baba iruḥ ad iwet aman s waman, yemma truḥ ad tẓer lxelq ur teẓri ǧin leɛmer, atmaten-iw ruḥen ad leɛben taɣlalt. Dɣa yenna-yas Ḥemmad-nni, kker, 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 dɣa ad aɣ-d-tebda tmeṭṭut-agi. Yenna-yas a weddi, yenna-yas ak teqqareḍ ur neɣ baba-s sɛan leǧnan ad iwet aman s waman, ad iwet ddellaɛ akked s waman s waman. Yenna-yas yemma-s ur neɣ d tarḍayt n taddart ad tẓer lxelq ur teẓri ǧin leɛmer. Atmaten-is ruḥen ad leɛben tiqqar ad wwten medden, ahni d-wten. Yenna-yas wagi ad k-d-teqqar. Yenna-yas yah, anef ihi. Armi d mi d-iḥḍer, qqimen, nettat ad tettnawal teqcict-nni, ar d-asen imawlan-is. Tɛedda tenna-yas, wellah ar lxelq-agi d-yusan ar ɣur-i, ar d ad t-ẓreɣ ma yefhem neɣ ur ifehhem ara. Tɛedda tefka-yas-d aḍebsi, yerẓ akka ciṭuḥ uḍebsi-nni. Tenna-yas i taklit-nni, tenna-yas ruḥ, ini-as i sidi, ay d-iwet tafawet i uḍebsi-agi, s i d-xebbleɣ deg-s seksu-agi. Netta iruḥ, iddem-d tawdect, Buɛemṛan ifehhem mliḥ, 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 mliḥ. Iddem-d tawdect, yenna-yas, awi-yas-tt i lalla, ay d-jbed ṭṭelqa umezlug si tewdect-agi akken ad s-in-xiḍeɣ aḍebsi-agi. Dɣa man taqcict-nni, tenna-yas ziɣ mana, xas fehmeɣ, ziɣ Buɛemṛan-agi yefhem akteṛ-iw uqcic-agi. Dɣa armi d mi d-iḥḍer tɛedda teɛmer-asen lqut, tezwar tiqeṭṭiḍin n uksum ar lqaɛ. Dɣa tenna-yas taklit-nni, ini-as i sidi, aksum yezdi. Dɣa ini-as Ḥemmad-nni, ini-as kker, kker, acki akk aɣ-d-tmesli teqcict-agi, kker ad nruḥ. Ini-as ak teqqar aksum izwar ar lqaɛ, fehmed, aksum izwar. Ddmen-d ad tetten, ččan armi ččan. Ata yusan-d imawlan n teqcict-nni. Dɣa ini-as baba-s, ini-as tura, winna ini-as Buɛemṛan, ini-as aql-i usiɣ-d ar nesba, bɣiɣ ad nesba ar yelli-k. Ini-as tura acu twalaḍ? Ini-as anwa deg-wen? Ini-as aql-aɣ di sin i d-nusa. Ini-as suffeɣ-d yelli-k-agi ad textir anwa i s-ihwan. Netta Ḥemmad-nni yesɛa ṣṣifa armi izad lḥal, Ḥemmad. Buɛemṛan-nni ṣṣifa ixuṣṣ, lefhama teɣleb-it, lefhama. Dɣa akken i d-tewweḍ teqcict-nni texẓer, texẓer, tenna-yas nekk d wagi ara aɣeɣ, Ḥemmad-nni i tuɣ, yesɛa ṣṣifa, d win i textar. Dɣa ruḥen-d wwin-tt-id, uɣen-tt teqcict-nni, ad d-leḥḥun, ad d-leḥḥun, ad d-leḥḥun. Buɛemṛan-nni ini-as nekk aql-i ad ruḥeɣ ad d-qḍuɣ, ad zwireɣ, ad d-qḍuɣ urkelli, kečč lḥu-d s leɛqel, s userdun-agi. Yewweḍ armi d Aric anda xeddmen aksum, iɛedda yeqqen-itt akkagi s amkan n Waric, yeffeɣ-d win akkenni izellun akken lmal, ini-as acḥal zzayla-agi? Ini-as aya d uya. Ini-as ihi meɛna meɣlum s wayen iɛebba. Ini-as meɣlum s wayen iɛebba. Ini-as Allah irebbeḥ. Allah irebbeḥ. Dɣa iɛedda ikker ad d-issers tislit-nni, netta ḥeḍren akk lɣaci. Ini-as acu k-nniɣ? Ini-as nniɣ-ak am zzayla-agi am wayen tɛebba. Ini-as a weddi ɣileɣ d tabarda. Ini-as xaṭi, a lɣaci amek i s-d-nniɣ? Ini-as nniɣ-as-d am zzayla am wayen tɛebba. Dɣa iman yugi, nnan-as yergazen, ṣṣeḥ, iqedf-ik d ayenni. Dɣa iruḥ-d yuɣal ar deffir yettru. Ay a Buɛemṛan, ay a Buɛemṛan, tameṭṭut-nni kksen-iyi-tt, ay a Buɛemṛan, yuɣal-d s ffɣa leɛqel Buɛemṛan. Ini-as umeɛna ɣur-k ad iyi-d-tḍefreḍ. Ini-as balak ad iyi-d-tḍefreḍ. Yuɣal-d d tazzla, d tazzla, yufa-d tameṭṭut-nni werɛad i tt-iwwi s axxam, teqqim dinna ɣef userdun. Netta yeǧǧa-t kan armi izellu izgaren, ad d-ittekkes uqerray-nni i yezgaren, iwet-as akka deg uqerru-s, i wergaz-nni, iwet-as akka deg uqerru-s. Ini-as acḥal ṛṛas a mula ṛṛas? Ini-as aya d uya. Ini-as Allah irebbeḥ. Iɛedda ad igzem aqerru n uzger, ini-as jamais, ini-as nekk d aqerru-k i yuɣeɣ. Ini-as deg uqerru-k i wteɣ neɣ deg uzger-nni. Dɣa teqqar lɣaci d ṣṣeḥ, nwala yekkat-ik deg uqerru. Yeqqar acḥal ṛṛas a mula ṛṛas. Meḥsub acḥal aqerru a bu uqerru, acḥal ṛṛas a mula ṛṛas. Ini-as acu d lḥell-is ihi, ini-as ad awiɣ tislit-agi. Ini-as efk-iyi tislit-agi, ad k-ddmeɣ ɣer aqerru. Iɛedda yewwi-d tislit-nni, yewwi tislit-nni, ha leḥḥun, ha leḥḥun, ha leḥḥun, armi yewweḍ ɣer dinna, ɣer Ḥemmad-nni. Dɣa tenṭeq-d seg userdunt-nni, teẓriḍ, ma d kečč awi-yi, ma ulac err-iyi s axxam n baba. Ma d kečč awi-yi i Buɛemṛan-nni, ma ulac err-iyi s axxam n baba. Dɣa iɛedda, yewwi-tt winna daɣen Ḥemmad-nni yeččeḥ. Ḥemmad-nni yeččeḥ, yettaxer syenna. Ha leḥḥun, ha leḥḥun, armi yewweḍ s axxam-is, qqimen, d ayen yesɛa-tt d jwaǧ-is. Lḥu ma tleḥḥuḍ, sɛan-d aqcic, gan-as Ɛemṛan. Ɛemṛan n Buɛemṛan. Ɛemṛan-nni yeffeɣ-d akteṛ n baba-s. Ifehhem, ifehhem, ifehhem armi d izad lḥal. Dɣa meqqar d argaz yetteffeɣ ikess lmal. Ass-nni la tettnaɣ yemma-s akked Buɛemṛan. Netta s-iqqar imawlan-im ur fehhmen ara, nettat as-teqqar ifen-k imawlan-iw, netta s-iqqar ifeɣ imawlan-im, ttnaɣen, ttnaɣen, ikker wawal. Yenna-yas ihi ma d ifehmen imawlan-im, fehmen. Ruḥ ad sen-tiniḍ acu yellan d aẓayan, acu yellan d afsasan, acu yellan d aẓidan. Dɣa nettat mmi-s-nni uɣ lḥal iruḥ winna amekkan-nni, qqaren-as asif, amekkan-nni deg wadeg yeksa mmi-s. Tetɛedda kan di nniyat-is ur teẓri ara. Armi tewweḍ ɣer din, iwala-tt-id mmi-s-nni. A yemma-s, aniwer akka d-ruḥeḍ? Tenna-yas aql-i nnuɣeɣ-d akked baba-k. Tura netta yeqqar ifeɣ imawlan-im, nekk as-qqareɣ ifen-k imawlan-iw. Yenna-yas ihi ad truḥeḍ ad yi-d-sfehmen tiqsidin-agi. Acu yellan d aẓayan, acu yellan d afsasan, acu yellan d aẓidan. Yenna-yas a yemma ruḥ ad truḥeḍ, ini-as umeɛna ma ad uɣaleɣ, ɛeddi-d syagi ad ẓreɣ acu am-d-inin xwali-m. Ini-as ɛeddi-d syagi. Armi tewweḍ s axxam-nsen, iwala-tt-id gma-s, acu akka i kem-yuɣen akka? Tenna-yas nnuɣeɣ-d akked Buɛemṛan, yeqqar imawlan-im ur fehhmen ara, nekk as-qqareɣ fehmen. Yenna ihi ma fehmen imawlan-im, ad yi-d-inin acu yellan d aẓayan, acu yellan d afsasan, acu yellan d aẓidan. Yenna-yas gma-s-nni, d ayagi irkelli. Yenna-yas d lḥaǧa yeshel. Yenna-yas ayen yellan d aẓayan meɛlum d ẓẓebra. Yenna-yas ayen yellan d afsasan d amud n lkelxa. Yenna-yas ayen yellan d aẓidan d ttmer d ksiba. Dɣa yeǧǧa-tt akkenni. Teǧǧa-tt akkenni, truḥ-d ad d-tferreḥ. Meḥsub ayen yellan d aẓayan d tabarda. Ayen yellan d afsasan d tatercaqt n ufrag kan akka d tafsasant. Ayen yellan d aẓidan atan d ttmer. I tɣil. Tɣil akka i s-d-sfehmen imawlan-is. Armi d-iwwḍen ar mmi-s, tewweḍ-d ar mmi-s. A yemma, acki i m-d-nnan xwali? Ah, ḥaca kunwi i ifehmen. Ah, fehmen akk medden. Nni-as ay d-qqaren imawlan-iw ayen yellan d aẓidan. Ayen yellan d aẓayan, meɛlum d ẓẓebra. Ayen yellan d afsasan, d amud n lkelxa. Ayen yellan d aẓidan, d ttmer d ksiba. Ini-as, ay a yemma, mačči akka. Ini-as, mačči akka s-tiniḍ i baba. Ini-as, xaṭi, xaṭi, mačči akka i yella. Ini-as, ayen yellan d aẓayan, d bnadem yelhan, bnadem n lɛali, ur d-iɣelli ara s weɛtur ara ma. Ini-as, ayen yellan d afsasan, d bnadem icemten, dqiqa kan akka d-isefses ayen meqqren, ad d-iɣli akk seg imeslayen. Ini-as, ayen yellan d aẓidan, meɛlum d nnesba. Wwin-tt leǧwad mi msawan, fkan-tt wa i wa. Sekka s-tiniḍ i baba. Ini-as, umeɛna, balak, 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 ad d-steqqar ẓriɣ Ɛemran. Ass-agi tura. Ini-as ɣur-m. Dɣa armi tewweḍ s axxam, dɣa ini-as, acki i m-d-nnan imawlan-im? Ini-as, acu i d-nnan imawlan-iw, ḥaca kunwi i ifehmen. Ini-as, ayen yellan d aẓayan, d bnadem yelhan, ur d-iɣelli ara s weɛtur ẓẓay. Ini-as, ayen yellan d afsasan, d bnadem icemten, dqiqa kan akka d-yessefses ayen i s-ihwan. Ini-as, ayen yellan d aẓidan, meɛlum d nnesba. Wwin-tt leǧwad mi msawan, fkan-tt wa i wa. Yeqqim kan akka ciṭ, ixemmem, ixemmem, ixemmem. Ini-as, a tameṭṭut, ini-as, Ɛemran, ur teẓriḍ ara aniwer iruḥ dɣa ass-agi? Atan i d-ddiɣ akked-as. Ini-as, nekk ur ẓriɣ ara Ɛemran-ik aniwer iruḥ. Ini-as, ur ẓriɣ ara. Dɣa iruḥ iffeɣ ɣer berra, yeqqim akka iɛeṭṭel, akka ciṭuḥ iɛeṭṭel. Ataya yezzazel. Aya tameṭṭut, awi-d taɛekkazt, acu n tmurɣa-agi yekkren deg wasif, wakka yečča wasif. Txemmes. Aya Ɛemran, baba-m yerna din i ǧǧiɣ aksa tura. Ay Ɛemran, baba-m yerna di ǧǧiɣ aksa tura. Ini-as, ya, ini-as tenniḍ-d ẓriɣ, tura din i teǧǧiḍ aksa tura, ya, akka, yerbeḥ. Iɛedda iruḥ, iruḥ ihegga-d tabidut n lgaz, yerna-d aɛemmur deg yesɣaren, ad isserɣ mmi-s-nni. Ɛemran, Ɛemran n Bu Ɛemran, ifehhem akter n baba-s. Dɣa armi d-yufa, iẓra netta umi ihegga yakk annect-nni. Iqqim akka gar tgecrart-nni n baba-s, ixdem-as akka. Ini-as, a baba, ini-as i tmes-agi umi d-tɛezzmeḍ, acu tt-iɣelben? Ini-as, iɣleb-itt Lwadi Mḥemmed mi ara d-ifeggeḍ. Ini-as i Lwadi Mḥemmed mi ara d-ifeggeḍ, acu tt-iɣelben? Ini-as, iɣleb-itt Lwadi Msemmer mi ara iruḥ s ẓẓfer. Ini-as, ihi ttxil-k a baba, ɛfu-yi tikkelt-a necceḍ. Iɛedda isellem ɣef uqerru-s, dɣa ini-as, dayen a mmi ɛfiɣ-ak. Ini-as, umeɛna a mmi d tagi d tamezwarut, i d taneggarut. Ma nennaɣ nekk d yemma-k, ma tebɣiḍ ad ɣ-tessemṣalaḥeḍ, ssemṣalaḥ-aɣ, ma ad as-temleḍ, ad d-terreḍ limala ɣur-i, ala xaṭi. Ini-as, ur tettɛawan ara. Ini-as, ur tettɛawan ara. Dɣa tamacahut-iw rrif rrif, s kra yellan dagi, awer t-yaɣ lḥif. Akken.